Ndiyanibulisa babukele egameni likaJesu waseNazaretha. Mfundisi ubathanda cwasi ke lona uthethayo. Siyanamkela kwakhona apha kwa-Reason to Live. Hey Nkosi yami, uThixo ke usivakashele namhlanje bethunana ngevessel yakhe nje engumama. Ayibo, amen. Mamam ngakubulisa wethu, sosuzazisa uba ungubani wakwabani, uhlalaphi, so that sikwazi ngegama likaYesu. Amen. Amen. Ndiyabulisa ke umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Ndibulise noPastor onimemileyo namhlanje. Jesus. Ndibulise nababukeli ngegama elihle lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Igama lami ke ndingumama uKapoyi, ndisindisiwe into ebalulekileyo leyo, ndisindisiwe ndamamkela nami uYesu. Wayinceda impilo yami. Ndingumhlali ke walapha eKapa. Jesus. Back home ndisuka eLady Free. Amen. But ndihlala apha eKapa ke ngokusebenza. Amen. All right. Hayi siyabulela kakhulu ke mama. Ndiyafuna manje ke sincokole namhlanje. Ubukhe watsho wathi nobungqina onabo ofuna ukusishare nje bona namhlanje ukuthi ke inkosi uJesu lena ekulanda phi na ke wena ke kwelakho icala. So ndiyafuna ukukunikeza ixesha lakho nje ukusibalisele nje maybe about i-background ukuthi ke ukhulela kule family njani, ukhula kanjani, uzongena ke ngokuba ubungqina bakho. But ke ndiyarhalela nje kwalapha ekuqaleni kusithele intluva nje mntaka usibonisa ubana yintoni osiphethele yona kanye uthixo ukulande phi na, ngoba zininzi ke babukela izinto esizawuncokola ngazo apha namhlanje. Singangapheleli kobu bungqina but koxhomekeka ke incoko yethu bizasithatha sibeke endaweni na. Ayibo, amen. Yes. Into ke endizoyithetha ngayo endizongqina ngayo namhlanje. Okay. Apho uThixo ancede khona, because I believe xa uThixo ekuncedile sengathi nabanye abantu Okay. bangayazi apho uThixo akuncede khona. Amen. Yes. Because ndikhumbula umama lo edibene noYesu equleni. Yeah. Zangakwazi ukuhlala ngathethi. Amen. Yes. Wakhawuleza wayo celela abantu ngoYesu. Yes. So nami ndizocela abantu ngento uYesu ayincedileyo empilweni yami. Amen. Okay. Lo moya umbi ogqibe ibandla nasemhlabeni umninzi uSathane uyasebenza ngawo, umoya homosexuality. Okay. Amen. Yes. Mna ke I was bisexual. All right. Abesitsho ke ebehlabathi. Okay. Nami I believed ukuthi I was bisexual. So but ke sawuthetha ngayo lonto apha phakathi. Ngizothetha apho ke ndisuke khona ngoku ukusindiswa kwami, kwamkela kwami uYesu. Amen. Amen. Mna ke ndingumama uKapoyi, angiqalanga ndandingumama uKapoyi. Okay. Ndisindiswe ndintombazana. All right. Hallelujah. Amen. Ukusindiswa kwami ke khandisindiswe mina ndikhulele kubazali ababesindisiwe. All right. Amen. Amen. Andiyazi amasiko, andiyazi izinto ezenziwayo because abazali bami were saved. Ndikhulele up. But mna okusindisweni kwabo zange indichilekele ngalendlela yabachilekela ngayo. Amen. All right. Because sasifostiwe actually. Our parents, they forced us basisindiswe because they believed ukuthi izasinceda and yinto ebabekhulele kuyo, so funeka bayinikeze abantwana babo. So they forced us basisindiswe. Sasindiswa ke nathi. Okay. Singa understand ba yintoni insindiso. Amen. Sibhaptizwa but singa understand ba yabona uthini ukubhaptiza. Okay. Yes. Saqhubeka sikhonza. But siqhubeka sithini sisenza izono ngapha. All right. Nangona kushunyelwa kuthiwa uYesu akadibane neso, but thina sasingayi understand naleyo ingayifiki enhlizweni zethu ba nyani enyanisweni uThixo akasifuni isono. Amen. Okay. Because xa sesithetha thina hayi sifostile kaloku lento thina. So asifuni thina sisa enjoya izono zethu. Amen. Amen. So amanqale ndingene kwindaba, how did I discover ukubana ndi-bisexual? Amen. Okay. Yes. I was in grade 6 that time. I was doing grade 6.
And ndava man ba ana man. There's this feeling endivayo apha kum. Okay. I-feeling yamanye amantombazana. Amen. Mm. And I thought ukubana it's something that comes from God. Okay. Ndidaliwe. Amen. Okay. Ndandifumaneka kwicala loo tata, ndifumaneka kwicala loosisi. Xa beyibiza laa nto kuthiwa yi-bisexual, uyalunga kumacala oyi-2. Okay. Ndaqomba ndidaliwe man. This comes from God. And let me embrace it. Ndingayifihli, because I didn't go and ask to be this, but it happened. So ndidaliwe. You spoke about indaba yoba bisexual. So I think baninzi abantu nabasibukeleyo ngoku nabanabantwana ababukeleyo ngoku apha kule ndawo lena omhlawumbi omnye uyayiva naye uba okay, I have this feeling for abafana, omnye I have this feeling for amantombazana, because iyashiyashiyana mos le nto yele homosexuality, yabo. So ndiyarhalela okay uyinabise, ndikuvile kona uyiveza into ethi uye ucinga bafana uba hayi ndidaliwe, yabo. Nabanye abantu batsho ngolo hlobelo bathi hayi ndidaliwe uba mandibenje. Ingaba iyinyani naloo nto leyo uba ingaba uThixo nyhani ke umntu uyamdala uba according to you, ingaba uThixo uyamdala umntu uba makabe njena, okanye ngokwendlela obona ngayo wena nangokwendlela kokwenzeka ngayo kuwe uyi-understanda kanjani ke ngolaa situation injeya? Nam pastor, in my ignorance Yes. and without the knowledge of Christ, Okay. I thought ukubana ndidaliwe. Okay. And ndazixelela ukubana I'm going to embrace this. Okay. Because it is who I am. It is my identity. Okay. Kanti little did I know kubana the enemy is trying to steal my real identity, Yes. which is a woman. Okay. There was no mistake when God created me. Until Okay. now, I am going to live emhlabeni as a woman. Mm. So now, God, do you think God is a God of confusion? No. Okay. God is not a God of confusion. Mm. But ndithe ndabakhona apha emhlabeni okanye ndahlangana nalo moya, and Okay. the spirit convinced me ukuthi when you are this, Mm. and yanikeza igama Okay. kodwa when you are bisexual. Okay. Because I don't think someone, I asked someone ukuthi hey ndine-feelings amantombazana ndinje, but something said to me when you are bisexual. Okay. Because you have feelings for guys, you have feelings for women. Mm. And pastor, i-feelings nengcinga Yes. siyamfikela umntu, Okay. and uzibone as i-reality yakho, Okay. and uzive ukuthi zi-real. Mm. But it doesn't mean that you have to act upon those thoughts and those feelings that you feel at that time. Okay. So maybe that's what was happening to me. Okay. Maybe ibizingcinga okanye zi-feelings ebese ziyandifikela elaa xesha, and I thought mna I have to act upon them. Okay. And ndiye nda-acta nyhani. Mm. And they ended up stealing my real identity as a woman. Okay. And ke noSathane uyangenelela kakhulu kwiingcinga zethu. Mm. Once you think something like a negative, Okay. uSathane uthi we right. Yiyo Okay. kanye. Okay. Once you feel something mandithi a negative, uzothi uSathane we right. Yiyo kanye. So he's always there to convince us otherwise. Okay. Ufuna nje umosha whatever God created. Ungena yena ecebeni likaThixo, whatever God, like indothini, whatever God says this, yena uSathane vela ijika yithi. Okay. Because wayiqala phi eEden land. Okay. So he continues doing so nakule generation. Okay. Uyalijika ilizwi likaThixo alithethileyo Okay. ezimpilweni zethu.
Alright. Yabona ke njengoba uthetha ngolu hlobo othetha ngalo nyhani ke ndiyayiva le nto uyithethayo. Ngoba ke kuyenzeka sometimes nyhani iingcinga zifike ziyashiyashiyana mos iingcinga ezifikelayo. So sometimes ufikelwa yi-anger. So xa ufikelwa yile anger lena ndenza umzekelo nalapha kum zike zifike mos zinto zingcinga vele ithi ngathatha eli bhozo mani ndivuka uhlabele lo mntu lona uyabona qhala kakubi yabo into ezinjalo eza xa kufika la anger leyana that does not mean into yobana funeka ndi-acthe upon la anger njengoba usitsho ngolo hlobo elo linjalo. So nale feeling ke ngoku efikayo yokubana umuntu esithi hayi mna ndisifilisha ngathi ngaba intombazane ngase ndingaba li-tomboy okanye kwathi njalo njalo. It's a feeling efikayo, it's real nyhani ngokolu hlobo utsho ngalo, yi-feeling nyhani emfikelayo umntu and nyhani ungazucinga ufana uba nyhani ke ndidalwe into yowana mandibe lolu hlobo olu lunjena, kanti it's a feeling but ke ngolaa feeling ifikayo ayithi act upon that feeling loo nto leyo injalo. And futhi ke ngaphezu koko ke nyhani kiba mandi mos into when it comes kwezaa zinto eziqobo yho phinde kube worse ke xa usitsho uba uphinde kube khona i-community yabantu abathile that are supporting that thing, yayibona. So andiyazi ke noba ikhona enye ofuna uyisherisha na kule nto sendiyithetha kodwa ke ndizama nje ungqina kule nto uyithethayo now that iyenzeka ngolo hlobela ngokwendlela mna endiyi-observa ngayo even ke ngona lena into abathi abantu nguThixo lo ndidalela uba mandibe njengolu hlobo. Yes. Unyanisile pastor, those thoughts and feelings are there and they are influenced by certain spirits. So kukhona ke ispirit ezingenayo like ispirit zemijolo and everything, because I remember ndingene emjolweni Okay. but umjolo wandishiya ndi-heartbroken, All right. and it was the plan of the enemy. Because ithi iBhayibhile, the devil came to this world to kill, to steal, and to destroy. Yes. So he was doing izinto nje so that he can destroy ubomi bam. But ke ngoku after ndidibene nalo mfana, things happened that sohlukane thina soyi-two. Yes. And I experienced a heartbreak. And a heartbreak ndenzima ezange nda-experience naphi na. Okay. Because I believed at that time ukuthi ndandizinikezele kulaa mfana. Okay. Uqobo lwam lonke. Okay. So now having to break up with him kwakuyinto nje endingayi-understandiyo. Yes. And it leaded me to pray. Okay. As if God iyayisupport into yomjolo, but I had to pray because I wanted something ukuthi izothatha this brokenness that I felt. Okay. And I ended up taking even iBhayibhile. I don't know why ndiyithatha iBhayibhile, but ndiye ndayithatha ngelaa mini. Okay. And it was in the morning, ekuseni ngo-7. Okay. I remember very well. Ndayithatha ke le Bhayibhile pastor. Xa ndisithi ndiyayivula. Uyivula nje iBhayibhile. I didn't know why I was opening it. But I opened the Bible. Okay. Then amehlo amadibana nelizwi. Lipha ku-Proverbs chapter 14 verse 12. Okay. If I'm not mistaken. Yes. There is a way that seems right Okay. in the eyes of men, but in the end it leads to death. Kuthiwa kukhona indlela ebonakala inhle emehlweni omuntu, Okay. kodwa isiphelo sayo kukufa. And at that time I best believe ukuthi it was God speaking to me kule situation that I'm facing. Ngiyayifuna lento inhle, but isiphelo sayo kukufa. Then in my heart I began ndava healing eyenzekayo. Okay. Ndava manje kukho owenzekayo. But I didn't understand. So nditheke ngoku ndibuya eWorcester. Ndishiya iWorcester. Ndisize eKapa. Yes. Kanti uThixo enguThixo wayefuna umphefumulo wami.
So I met inkonzo. Ndadibana noPastor Cwasi. Okay. Amen, uPastor. Amen. uPastor eshumayela mani ngoThixo owahlukanisa umuntu nesono. Yes. Eshumayela ngomoya oyingcwele onceda umuntu. Eshumayela ngoYesu owamkelwayo futhi xa umamkela uYesu kukhona izinto okumele ukuthi wahlukane nazo. Yes. Yo, ndaqoma ngiyayinikela impilo yami namhlanje. Angisaphinde ndidlale ngezindiso. Ngiyabunikela ubomi bami. Ndaphakamisa ndasindiswa nyani at that time. Nenhliziyo ke ngoku le eyayophuliwe ayisekho. Because ukuze ngibone ukuba Pastor ayisekho inhliziyo yophukileyo uThixo wayinciba when he spoke to me through his word. Waphinda umfana wabuya wathi ndicela ukutshata. Awunjalo kuSathane. Ndicela ukutshata. I mistake and everything. Ndaqomba sendiwelile ilwandle libomvu. Awukwazi uphinda unifumane Sathane. Okay. Ndathi anikwazi uphinde nithandane nawe because kukhona indoda endibene nayo engcono enguYesu and ndifuna uba serious naye. NoYesu. Jesus. Siyalahla izona. Amen. Wabe ndicenga ndathi anicengeki. Because idibene endoda engasoze endophula enhliziyo. Okay. Endithanda engena conditions. His love is unconditional. Waphelela apho because I believe mna xa sendihlala phansi ubana wathi uSathane nanku esilahlekela. Wamvusa. Naye andiqonda we understand lento wayethetha kum. Because andiqonda wayendithandela ukunditshata. But because uSathane wafaka ingcinga kuye wathi xa uyomthanda iyasilahlekela. Once kaloku uSathane ebona ukuthi iyahlahlekelwa ngumphefumulo khona izinto azizamayo and awuzithanda nawe aza kuzisebenzisa so that akususe kule ndlela uyikhethileyo. But because grace was upon my life that I was able to say no to the guy I thought that I loved. Ngelaa xesha ndiphila phi esonweni in my ignorance ways. So ndahlangana ke noYesu. Yes. Ndahlangana noYesu. He began to reveal things angazithandiyo kum. Kwaye nquna le besithetha ngayo. Okay. Umoya we-bisexuality. Okay. Because wengekasuki ke ngekho mntu mosonowususa because wawuhleli apha kum ndiwu-embrace. But wareveal uNkulunkulu uba angomoya wami lo. Ayile cebo lami eli. Andikudalanga wena wanje. Jesus. So I began ke ngoku to be open with God. Ndimxelele ukuthi Thixo ke ndinezi feelings zinje. Okay. And I need help. Kuzo. Because akakwazi uThixo ukunceda Pastor. Ungazivezanga wena kuqala. Yebona. Injalo. NekuThixo akoza kunceda so you must confess it to God. Yes. Ukuze ukwazi ukuncedeka. You must admit it first ukuthi mna ndinale ngxaki. Okay. Ndicela uncedo kule ngxaki so that God can be able to help you. If you want help. Okay. That I began to ask God and ndimcela nje because ndafundiswa ebandleni ukuthi you must dedicate yourself to prayer. To fasting. Izinto mna bendingazazi. Okay. Ngelaa xesha. I began to dedicate myself to prayer and to fasting and to confessing, to admitting. Okay. Ndafundiswa nangomoya oyingcwele. He became my best friend. Because I tell umoya oyingcwele everything and it begins the work in me.
He begins to work in me. He begins to work with me. So, ndazibona ubana khona into eyenzakalayo, khona umehluko. Because when I look at a woman now, I don't look at a woman in the lessons of umhle, ndiyamthanda, ndifuna uba nento naye. I look at a woman as a woman edalwe nguThixo. Because uYesu uyiwanceda, wasusa lamehlo oba ndijonge umuntu ongumama ngale ndlela ndandimjonga ngayo ndimfune. But wanceda uYesu. All right. Yeah, izinamandla ke izinto ezozichazayo kwesike apha ekugqibeleni nokuchaza ke ngoku indlela owaba delivered ngayo kulento lena. Are there any things maybe that you can add ke ngoku kule ndawo ukuthi i-deliverance yakho ke ngoku kule nto lena ihambe kanjani na ke ngoku? Is there anything that maybe you can add kuloo nto leyo injalo? Yes, I can add, as bandisitsho, Pastor, ndifasta, ndithandaza, ndimcela uThixo. Because I do not think ukubana ebezosuka lo moya without those things. Okay. And I do not condemn umuntu olawulwa kula moya. Okay. Because sometimes senza izinto without an understanding. Okay. Because there are spirits that influences you to think ukuthi le ndlela oyiyo wena indlela uThixo akudale ngayo. Okay. Because ndiyaze lapha kum. uThixo wangichilela ukubana he created a man and a woman. He didn't create a woman and a woman to be together, but he created a man and a woman to be together in marriage. Okay. I began to understand ukubana uThixo ndaphinde ndafunda ngeSodom and Gomorrah. Yes. Why it was destroyed. Because lo moya wawunguwona ulawulayo pha. Okay. So meaning uThixo lento akayifuni, akayithandi kwaye akulocebo lakhe. Because I believe uSathana wanted to steal my identity, but mercy Jesus uye wanceda so that I can know who I am. I am a woman. Okay. Epheleleyo. I am a woman epheleleyo. Amen. Okay, no, ndikuvile kwezo ndawo ezo zinjalo. Ndiyarhalela ke ngoku before siqhubekeke nale ncoko yethu. Singene ke ngona kwenye party yabo obubungqina bakanye le ncoko lethu sincokola ngayo. Ndiyarhalela ukuthi ukuthethe nanku umuntu obukele ngoku apha. Ndiyafuna nje ukulivula elo thuba elo linjalo. Nanku umuntu obukele apha and njengoba ebukele nje apha uyatsho uba ndiyandihlupha ke tana yazi lento lena. Ndiyazama into yobana ndingatshintsha kule nto lena. Kodwa seyondela mhlawumbi seyingenile apha empilweni yam le nto lena. Angenza kanjani ke ngokunokwakho mhlawumbi ungamcebisa uthini lo mntu lowo njalo mhlawumbi umnye samqala le nto lena ungamcebisa umthini umuntu onjalo? Amen. What I can say now is that God does not condemn you. Amen. Okay. Because iti Bible, we do not wrestle against flesh and blood. Okay. But we wrestle against principalities of darkness, against demons. Okay. Amen. So, what can I say, Mtasekhaya? I know that you are struggling with this thing. Same as me, I was struggling with it. But ndithe ndomkela uYesu, ndahlangana noYesu. First thing you must do, you must first admit it to God. Uthi mina Thixo ndinale ngxaki. Ungayifihli.
and njengoba unale ngxaki uthi ndidinga uncedo. Yeah. And nokuconfessa ke kumfundisi wakho. I-confession kuthiwa yoyo ukuhlambulula kokona kumkhululayo umuntu. So you need to uadmit kuNkulunkulu ukuze uThixo akuncede. Soze uThixo uye kuye uthi ufuna Thixo ngicela uncede angakuncedi. And you need to dedicate yourself to prayer and fasting. Siyanceda ke ezonto. And uhlangane nabazalwane. Even when usahluleka bekhona umuntu omcelela uthi ndiyahluleka. Because ayonto edalweyo ayikho into uThixo emqabeleyo. Kuthiwa there is nothing impossible to God. Even when you can feel like it is impossible because ndingenile kulento and I am in deep. But uThixo uyasoze akakwazi ukukhupha because he is God. Amen. Amen. Okay, ukongeza nje babukele kule ndawo ethethwa ngumama. I-transformation mna ndiyayithanda ukuyiveza ukuthi iqala nyani ke in the mind. So when ufunda nyani izwi likaThixo and admit that God, I have this problem. So ngicela ukuthi undincede. As ulifunda izwi likaThixo nalo izwi likaThixo umoya ingcwele uyakuxelela uba andiyifuni ke lena into oyenzayo. Nalena into andiyifuni. As besitsho kumama bana zikhona neSodom neGomora wafunda ngazo in the Bible. So ngaloo ndlela leyo ibiyindlela uThixo ambonisa ngayo ukuthi I don't want this okanye andiyifuni lento lena ndiyayicaphukela kangangoba abantu abenza into enje ngase ndingabachisa ngomlilo even nangoku. But ke ngoku akasakwazi uThixo uba ayenze loo nto enje just because kukhona uYesu owenza into yobana ke ngoku angakwazi uba asitshabalalise okanye amtshabalalise umntu onalo problem leyo okanye oneso sono eso simsokolisayo. But ingathi ke loo nto leyo usindile ngoba ke uba utango wakho uquke ke ngoku nyhani ke isiphelo sakho ke iyaba sisoko as isitsho ke neBhayibhile. Because enye into endicinga uba iyasokolisa wena mama ile ndaba uba sinabantu abaninzi abangamaciko yabo bade bacikoze futhi ngaphezu koko bade bagxothe even nezwi likaThixo. Uyayibona loo nto leyo injalo. Whereby ke ngoku iBhayibhile ibeke yacaca into yobana abantu abenza into enje abazi-homosexuals akabafuni and bakhutshelwa ngaphandle abangeni even in the kingdom of God. Uyayibona into enjalo. But ke ngoku uSatana yena uyenza kube khona abantu abayilwayo loo nto leyo injalo. Uyayibona ke ngoku balwa nezwi likaThixo and ke akekho umuntu olwa noThixo aphumelela. Hayi kona apha emhlabeni ungazama ukulwa mntakabawo ube liciko ngaphezu kwethu sisonke kodwa ngeke ukwazi uma phambi kobuso bukaThixo uphumelele. Iqaphele kakuhle ke le nto ndithetha ngayo phaa kuYobhi kweza chapter zokugqibela. Phaa uYobhi ubuza imibuzo phambi kuThixo nje bebekade ebuza uThixo nje ngokuThixo umhlalisa phambi kwakhe ukuthi khawundixelele wawuphi wena ngexesha ndandisenza okuthile nokuthile. So in other words, in the courts of heaven awukwazi ukuma umoyise uThixo nezwi lakhe. Amen. Bendithanda nje ukuthi ndongeze loo nto leyo injalo on top of le nto ayithetha ngayo ke apha umama. And nokuthi ke utshilo uba uyathandwa lizulu and uThixo usafuna ukwenza into entsha ngawo. Mama ndiyafuna ke ngoku before sibe sisiya emaphethelweni ndifuna nje singene kuleni party ngoku elandelayo. So which is njengoba ke ngoku sowusindisiwe ke ngoku ngumama usindisiwe intoni opassionate ngayo ke ngoku apha evangelini orhalela ukuthi futhi ngaphezu koko ngase singaba yiyo singabantwana bakaThixo abantu abasindisiweyo. Uyabona into ezinjalo ndikuvile kona uzimention into ezinjenge-prayer kanje into yobana uyawuthanda umthandazo nomoya ingcwele nantontoni. Ndiyafuna ke ukungene kwezo zinto ezo zinjalo upassionate ngantoni ke ngoku apha in the gospel and ke ngoku ndiyarhalela uba ke sifumane umyalezo nje wemvuselelo kuba ndikwazi uyayithanda indaba edibene nazo izinto ezinjalo. Amen. Yeah, Pastor, amen. Now I'm very passionate about prayer. Okay. Because I believe ubana umntu othandazayo kuyo yonke into eyenzeka empilweni yakhe okanye esezokwenzeka ayenzeki angayazi. Okay. Xa ungumntu omthandazo whether
uyazimanya nomtshato, whether kusenzeka ntoni empilweni uzodibana nesiphi isilingo ozodibana nazo, kodwa uThixo akasoze ngakutyhileli ngaso. Because wena ntoni uhlala noThixo. Okay. Azikho izinto ezifihlakala kude kuphele xa utheni xa uhlala noThixo. Amen. Umthandazo andinothi kuthiwa they are intercessors. Okay. Into yabantu bonke. Ade athi uYesu thandazani ukuze ningangeni ekulingweni. Amen. And xa uthandaza akubikho lula ukubana the things that you left in ignorance uphinde ubuyele kuzo. Okay. Because you have soaked yourself in prayer. And kuye kucace pastor kubonakale xa use unqabile emthandazweni. Okay. Kubuya wena ncinga ezingahlambulukanga. Kubuya wena mikhwa obungayazi ukuthi ubunoyenza because prayer is absent. Mthandazo unamandla to keep you in his presence. Jesus. And when you are in the presence of God, akubikho lula ukuthi ucingane nengcinga ezingahlambulukanga, wenzane nezinto ezingahlambulukanga, because you have kept yourself in prayer in his presence. And once you are a woman of prayer, I do not care what trials odlula kuzo or what tribulations odlula kuzo. Yes. But because when you are a woman of prayer, uyakwazi ukuphumela. Jesus. And akubikho lula to get your reaction. Mandithi pastor uyanhlukumeza. But because I'm a woman of prayer, like uHana, ehlukunyezwa nguPenina. Yes. But you don't see uHana a reactor. Jesus. uPenina. Yes. Because Hannah soaked herself in prayer. She didn't get a reaction from Hannah. Jesus. She did not get it. But she kept on provoking because she was absent in prayer. That's why it was so easy for her to provoke Hannah. Ahlekise ngemeko yakhe. Once you are a woman of prayer, akwazi ukuhlekisa ngemeko yomnye umuntu, and you can never get it. You can never react. Because uSathane ufuna i-reactions zethu kwi-problems esidibana nazo. Jesus. Because ithi iBhayibhile, consider it pure joy, my brothers, when you face trials of many kinds. Uthi consider it pure joy. Jesus. When you are a woman of prayer, you even though kukhona izinto ezixakileyo, but uyafumana ukonwaba because you have soaked yourself in prayer. You get peace that surpasses all understanding. And nokufunda kwezi pastor kubalulekile. Very important. Very, very important. Because xa ufunda izwi akubikho lula ukuthi uSathana akudeceive in any ways. Yes. Uthi umbhali pha kuPsalms 1:19-92, if I'm not mistaken, uthi I would have perished in my affliction if I didn't delight in your laws, oh God. Okay. Yeah, Pastor. Uthi I would have perished in my afflictions if I did not delight myself in the laws of God. That's apha kum. If mna bendingumntu onqabele izwi, I would have perished. Because every time now I will go through an emotion of anger or ukuhetisheka, I will go to the word of God and God will speak to me. Athi uNkulunkulu xa ethetha, you're gonna suffer for a little while. Yeah. Athi I will restore you. Jesus. Ubini ufumane ukuthula.
Because uThixo pastor thina siye simfune kwi-voices andisho bakathethi siye simfune pha kwi-voices simfune pha emaphupheni but we are missing it here ezweni kaNkulunkulu. God speaks. He speaks. Dithi noba ndisekweni ingxaki athi uThixo even in the wilderness there are greener pastures. Jesus. Remember, aman uyazibona ezi-greener pastures nangona ndisehlane but uyabona isandla sikaThixo. Thixo uyathetha ngezwi. Yo athi Pastor ndiyalithanda lizwi ku-James if I'm not mistaken. Vuyani nina, consider it pure joy. My brothers, when you face trials of many kinds, know that it is the testing of your faith, so that your faith may produce perseverance. So perseverance may finish its work, so that you may be matured. Hey, senziwa madoda. When we go through trials, siyakhiwa. So umbike umzalwane ongafuna ukwakhiwa. Because pastor insindiso xa wamkela insindiso awamkeli comfortability. Yes. Awamkeli comfort. Yes. Abantu bacifa xa wamkela insindiso wamkela inhlalonhle. But the Bible says ukuthi life does not consist in an abundance of things. Amen. Thina sifuni kudlula ezingxakini. Yezu uThixo bekulula ukuthi amaSirayeli awadlulise kwindlela emfitshane bayofika eCanaan. Yes. But waqomba ana man, I need to work in these people. Ufuna ubasebenza. Wabadlulisa ngendlela ende because ufuna ubasebenza. Jesus. Because uThixo ufuna umsebenza umuntu. Yeah. Amen. Amen. uThixo ufuna asika setje siyaseke each and every day uThixo uyasebenza. Amen. Amen. Ndifuna ukutsho nje ukuthi dedicate yourself in prayer. Dedicate yourself with reading of your word. Even if ujongene nephimeko but xa ufunda izwi lakho uqomba uye ufumana amandla. Ade athi uJob bana wena uthetha kwesidengekazi. Thetha kwesidengekazi. Uthi ulindele okuhle na kodwa kuThixo. Ngoba abantu bana ebephu uThixo. Ebekhona uThixo ulindele okuhle na kodwa kuThixo. Because thina vele si blame uThixo in everything eyenzeka ebomini bethu without blaming ourselves first. Because why? You are not found in your position or in prayer. Kukhona and ke pastor enye into enifuna ukuyidlulisa is listening to God. Whatever decision oyithathayo ebomini bakho soze uThixo angathethi nawe. Whether good or bad soze uThixo angathethi nawe. But it is up to us to open our ears and listen to God. Yes. Because kukhona imiphumela kwinto enhle, kukhona imiphumela kwinto embi. And sometimes we blame God for the things that are happening in our lives, but God spoke to you before even making that decision that you took. That's why it's very important to soak yourself in prayer so that you can loudly hear what God wants to say. Yeah. Mama ndiyakuva izinto ezibalisayo and zinamandla xa zezonke so kakundincede ndiyayiva lento uyithethayo yabona njengoba uthetha nje ndingilombukeli apha ndiyayiva lento uyithethayo ba zinamandla izinto ezi that I need to soak myself in prayer. So lento yokuzifaka nzulu emthandazweni yokuphila emthandazweni so kawundenzele ipicture yayo ukuthi ndiyenza kanjani ke ngoko
futhi okanye wena wenza kanjani na kwelakhe icala. So maybe so that ndizokwazi nami uba ndincedakale ke ndingene kakuhle ke in prayer that mandibeke nje ngolo hlobo elinjalo ubana ndiyafuna ungena nzulu apha emthandazweni, ndenza kanjani ngoko and ndifuna nyhani ngokohlobo sowuthetha ngalo usinikeze nyhani loo ntliziyo leyo uba make sihambe siyofuna uThixo. Nantsi into endiyifunayo apha nje basincokola ngoku ndidlaa ntliziyo uba ndifuna uyofuna uThixo noba i-background yam injani na, noba ndisuke bendinezono ezinjani, noba ndisuka noba ndingumbulali okanye bendingumbulali izolo okanye bendiyintoni na ngoku njengoba silapha kule ndawo ngoku uthi ke ngoma sihambe siyofuna uThixo. So simfuna kanjani lo Thixo le ngoba inhliziyo yami iyalangazelela, inhliziyo yami ilambile, inhliziyo yami inxanele ukumfuna nje lo Thixo. So ndenza kanjani ngoko? Pastor, kuthiwa the flesh is weak. Yes. But the spirit is willing. Yes. Yazi sometimes usathana uye asibambe ngezolo lethu. Okay. Ukuze singayofuna uThixo. Athi kaloku wena ubuwenze le. Yeah. Izolo. So wena awukwazi uThixo akazukuva. That's a lie. Because there's no condemnation to those who are in Christ. You go to God in prayer, you ask for forgiveness. Olele ngela xesha. And xa ufuna uba ngumuntu omthandayo, even though ungavanto, but you need to press on. And you ask God for a willing spirit to sustain you in prayer. Yeah. Because kukhona imimoya elwa nomthandazo. But when you need to press on. And even though ungavinto, but you need to know ukuthi he is God. It is know, uthi be still and know that I am God. Even if you don't feel something namhlanje, but it be still and know that I am God. Amen. God asiyami feelings. You need to walk with faith. You need to walk by faith, knowing that he is God. So kumfuna manu Thixo into yenza bana unzile emthandazweni and ucele nomoya ongcwele uthi Lord teach me how to pray. uThixo uyakwazi ukunceda ukuthandaza and now ufunda izwi uye ufumana amandla othini okuthandaza awuphelelwa ngamazwi. Yes. You need to ask God ukuthi Thixo teach me how to pray. uThixo uzongezelela amazwi ukuthi uthandaze ngawo. Amen. Amen. Because siyathandaziswa uzibone uthandaze hours. But usubuthandaziswa nguThixo elaxesha. Amen, Pastor. Amen. Oh, hayi siyabulela kakhulu mama. Ndiyafuna ke ngokule ndawo esendiveze kuyo into yobana like usi challenge nje singabantu because on a serious note silele mama singabazalwane endaweni yokuthandaza mntakabawo kunzima ngoba mhlawumbe abanye bathi siphoxekile nakulo Thixo kaphenduli lo Thixo lona kwathini kodwa ndikuvile uthetha into yobana sigowishwa through ezinto okanye uThixo sivumela uba sigqithe kwezinhlango just because ufuna ukusenza asilungise. Ndiyarhalela ukungena kwezi ndawo kakusivuse mani ebuthongweni silebandla likaKristu Jesu nje kawuthethe nathi ngokuthetha nathi kwakho ndiqinisekile bakhona ababini nabathathu abantu abazovuka bathi hey yabuya into yami Nkosi yami abuye umthandazo wami. Amen. Ngawungene ke mama. Hi, amen. As ba usitsho Pastor enyanisweni ixesha liyaphela. Okay. uYesu yena uyabuya. Yes. And ebuya njena which position God is going to find you in. Uza kufumana usenzani uThixo. Because enyanisweni ixesha thina alisekho. Sengathi kungavuka omama abazomkhalela uThixo emthandazweni. Jesus. Umama angafumaneki ezindabeni. Angafumaneki elwimini. Engafumaneki kwingxoxo. But afumaneke emthandazweni. Jesus. Xa ndifunda mna la ncwadi kaSamuel, uHana ufumaneka emthandazweni.
zikhona izinto ezenzekayo around her, but God found her in a position. Jesus. Sometimes izinto zingekenzeki, it is because we are not ready to carry them. Because asifumanekanga emthandazweni. Because I believe when Hannah was praying to God, ebengayazi ukuthi Thixo ebelungisa inhliziyo yakho uHannah. Jesus. Because I believe ukuthi God already gave uHannah unyana. Because zonke izinto esizifunayo thina zisesandleni sikaThixo. Yes. But when you are found in your position in prayer where God is making you, uThixo uyakunika lento uyicelayo. Because wena umthandazo has shaped you to carry what God azokunika ayona oyicelile. Yes. Because unyana wolahleko was given something but engenziwanga. Kuthiwa zonke izinto wayezinikezwe wayozibhubhudla ngaphandle sade zaphela. Yes. Because akenziwanga. We need to let God ukuthi asenze. Jesus. What profit does it make if sifumana izinto zikaThixo kube thina singenziwanga uNkulunkulu? Izasiqeda phi lonto? Because into uThixo ayikhathalele ngumphefumulo wethu. Jesus. Everything that we need is already there. Zezethu. But God wants to make you and awukwazi ukwenziwa ungafumaneke emthandazweni. Yeah. Uzaba ngumama onjani ongafumaneke emthandazweni? Abantwana bakho bazogcina kanjani ungafumaneke emthandazweni? Abantwana bakaPenina azange barecordwe in the Bible. Yeah. Because he was not found in prayer. Instead, he was found in provoking another woman. So lando ke ngoku yathelela abantwana bakhe. Whatever they should do, iba nemithelela even to your generation. Yeah. The prayers that you make is about nemithelela to your kids and to the other generation that is coming. Amen. So we need to yazi pastor, I can even feel or hear ukuthi kukhona imvuselelo ezayo. There's a revival that is coming. Yes. And that revival, it needs someone who's going to be in their position. Or else, if we are not positioned, we are going to miss the things that God is going to do. Because we live in this age, apho kukubi kakhulu, pastor, but there is a revival that is coming. Jesus. Khona imvuselelo eyenzekayo ezayo ezodinga abantu who are available to carry what God wants to carry ngobomi babo. What position is God going to find you in? Or else you're going to miss it. You're going to miss le mvuselelo izayo if you are not positioned in prayer. Jesus. Because uThixo ukhangela abantu that he is going to use. Kule mvuselelo izayo. Ufuna nje abantu who are available so that he can use. Enye into wena pastor kukushumayela kubantu abangasindiswanga so that men are without excuse. Yes. Sonke sibizelwe ukuthi sidlulise lento sayinikezwayo nathi. Sidlulise kwabanye abantu. Jesus. Sithuleleni. Singayidlulisi. Noma usebhasini uthuleleni. Yeah. Noma usesikolweni uthuleleni. Noma Mighty usemsebenzi Jesus. uthuleleni. Because people are dying like flies. But wena kunento kaThixo engaphakathi kwakho but uyivalele. Usayivulela nini? Jesus. Let us preach the gospel kubantu abangazaniyo noThixo, because uThixo uyamthanda umphefumulo wakhe.
uyamthanda umphefumulo wakhe. Ndikhumbula uYesu edibene nalomfazi ukrexezayo uthi ongenasono makathathe ilitshe amxulube. Wayefuna uwina lamphefumulo. Yeah. He was all about winning that soul. He was not all about what sin did she do, what sin did she create, but he was all about winning that soul. What are we all about? Thina basindisweyo. Jesus. We must be found in our possession. And uThixo ndasithuma yona, we need to do it. That's a revival. That is coming. Yes. Jesus. Ayibo, amen. Bazalwane sizazothandaza ngegama nje lika Yesu Kristu waseNazaretha. Le mvuselelo athetha ngayo mama, yazi mina mama sengisithi mina ikhona. Azathi iseza kodwa selikhona. Ndikhona nje mna. Ikhona le mvuselelo ngoba kudala simanje sithi yes. Ngoku ifuna ukuthi mna ezindilapha ngoku ndikhona ngo mayiqhubekeke le mvuselelo. Senza yona nje basiqhubekeke senze lento senzayo. Nawe kuloo ndawo kuyo kakuvuke mali le ndawo kuyo. Masivuke nebuthongweni. Umama uyasikhumbuza bazalwane ukuthi zonke izinto zethu zisemthandazweni. Kulixesha lobana ngosivuke ebuthongweni as the body of Christ, as abantwana bakaThixo, singabisalala ngoba ngoku Nkosi yami izulu linento elifuna ukuyenza nento eliyenzayo phofu ngaphezulu ngoku. Ayibo, amen. So sizothandaza ngegama lika Jesu sinathi izulu ke likhangela noba ngubani alingakhwela kuyo. Utshilo umama ukhangela uThixo noba ngubani angakhwela kuyo, noba unepast enjani, noba uphuma kwifamily enjani, izulu alikhangeli ngokuba sikhangela thina singabantu. Ayibo, amen. uThixo akajongi ngendlela thina esijonga ngayo thina singabantu. Ayibo, haleluya. So sizawuthandaza ngegama lika Jesu sinathi izulu lifuna uhamba ngawe, izulu lifuna uthatha umhlaba ngawe. Ayibo, haleluya. Ngoba uThixo bazalana ungumoya, and njengoba ngumoya nje udinga inyama okanye ukungena emntwini ukuze akwazi to move apha emhlabeni, esebenza emhlabeni, esebenza ke ngomuntu ngoba esike wangena ngumoya kaThixo. Ayibo, haleluya. Aba bantu sibabone bebulala besenza zonke izono, nathi besisenza izono ezibi ngendlela engumangalisi. It's because there was a spirit ebesingene kuthi sika Satan, but ngoku uThixo ke ngoku ufuna ukungena kuthi for uba yena nguThixo afezekise icebo lakhe enguye uThixo. Ayibo, haleluya. Andabe ufuna ungena la ngalo ndiyithotayo. Sesizothandaza ngegama lika Jesu. So sisipha nje namazwi okugqibela ebantwini, sizangena ke emthandazweni samkelisa nabantu Yesu ke later on. Hey, uthi pastor uthi nansi imvuselelo, uthi ayizi, uthi na usekhona wena, usaphila, usenoYesu ngaphakathi kwakho, nansi imvuselelo. Hey, you don't want to miss this revival that is manje ngathi yeza ikhona, awufuna uphosana nayo. Jesus. Yo, dasekhaya tingathi ongenayo uYesu usahlelela intoni, nabu buncwane, nangamandla evangeli, nazi izinto zakho zikulindile afuna ukunikeza zona uThixo. Khona umsebenzi mninzi ekumele ukuthi uwenzile, uhlelela intoni. Jesus. Yo, pastor. Ayibo, amen. Ndisamamele kaloku thina nabantu. Ayibo, amen. Bamamele nawo wabukele lo ufuna ukamkela Yesu. Naye kakumlandele mani, nalo ungasindiswanga kakumlande naye. Uhlelela intoni. Nalo uwileyo khawuze nabo bonke. Wena uhlelela intoni. Ayazi awukhathaliseki noba zeziphi izinto owaye wazenza, waqomba wena awufanelwanga inceba kaThixo. Jesus. Kodwa inceba kaThixo nanamhlanje mntase ikufanele. Awukhathaliseki noba wena ubuwenze intoni izolo, uyazikhondema ngoku, kodwa uyabizwa inceba kaThixo. Ufuna wena kanye, ufuna ukugibela kuwe ukuze asebenze ngawe, ukuze icebo lakhe lizofezeka ngempilo yakho. Mighty God. Hlelela intoni ngoba lona ixesha liyemka. Jesus. Liyemka.
uthi kuJeremiah, I knew you before you were even formed in your mother's womb. Waziwe nguThixo. Yeah. Ebo likaThixo asoze lafezeka lingafezeki through wena. Uyadingeka ezulwini. Mighty God. Uyadingeka ukuthi uzohlala etafeni udle noYesu adle nawe. Yeah. Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Nanku Yesu. Naku Yesu. Umahala. Awukhuphi nesenti. Akho noma yayiphi isifo onaso uYesu unako ukusiphilisa. Uthi omnye ayengqina uthi ebengaboni uthi I do not know whether he is a sinner or not. Uthi andiyazi mina kodwa uthi one thing I know, I was blind but now I see. Ngoba uThixo nguThixo nako ukwenza izinto wena ubuciba ukuthi angeke zenzeka, unako ukutshintsha your situation uciba uThixo kanako ukuyitshintsha. Yeah. Unako ukunceda nabantwana bakho uciba ukuthi angeke batshintsha kodwa kuYesu banako ukutshintsha ngoba yikho into emqabeleyo uThixo. Yeah. Akanqatyelwa ngantu uYesu. Mighty God. Ngoba ukhona emhlabeni ukuzokhulula lapho babophekileyo. Ukuzonceda lapho abo bangakwazi ukuzinceda. Khona uYesu. Khona uYesu. Mighty Jesus. Sawuthandaza ngoba zalwane ngegama likaYesu. Esathethe mama apha funa wena ongamamkela nguYesu enhlizweni yakho uthethe lamazwi phemva kwami nawe ufuna ukuzibuyisela kuYesu nawe othi mhlambi amandla ami okuthandaza bengasekho ngoku kodwa ndiyafuna abuyele empilweni nami. Ngicela sonke sitheleni lamazwi emva kwami sisazothandaza njalo. Ngicela uthi Nkosi uYesu. Nkosi Yesu. Namhlanje ndibuyela kuwe. Ndicela undixolele zonke izono zami. Nawo onke amatyala ami. Ndilawule Yesu. Ndilawule nempilo yami. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Wena Sathana namandla akho onke nohlulekile ngoku ngegama likaYesu waseNazaretha. Ndingenwa ngumoya kaThixo ngawo lo mzuzu egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Sizawuthandaza ke ngobazalwane egama likaJesu waseNazaretha. Wena ke onendawo ebuhlungu ungabeka nje isandla sakho kuloo ndawo leyo ebuhlungu egameni likaJesu. Sizazothandaza sithandaza nje kulo lodwa ke bazalwane igama likaYesu and sikholela kulo lodwa igama elinamandla likaJesu ukuthi njengoba ubukele nje kunento eyenzekayo kunezibopho eziqhawukayo izinto uSathane beseke zithembile ukuthi kubophe ngazo waqamangela ngazo wakunikeza a new identity wakunikeza that wena ngumbulali wena ungumuntu othilethile nothilethile nawo ngoku sizothandaza sibreaka zonke ezo zinto ezo egameni likaJesu. Wena ngoba uSathane besithi esithi mhlawumbe igama lakho litshintshe kangakanani na i-identity yakho ngokuzobuyela kuYesu izobuyela kuThixo. Siyathandaza ke mama egameni likaJesu masithandaze in Jesus mighty name. Nkosi engcwele Nkosi namandla onke nakho umntwana wakho naba abantu bakho Nkosi uJesu bebukele ngalomzuzu egameni likaJesu waseNazaretha. I pray Nkosi engcwele for imvuselelo yakho uNkulunkulu wamangcwele kule nhliziyo nakule mpilo in the mighty wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Akubuyise Thixo wamandla onke izinto zonke beziwe uSathane zonke izinto Baba wethu namandla onke ukuthi kwenzeke yakwintatho Baba wethu namandla onke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu namandla makubuye Nkosi konke okubiweyo Sathana konke okutshontshwe sisithe zimpilweni zabo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Let your will be done. Jesus mighty mdala Nkosi namandla usiyeza ngegama likaYesu Kristu
waseNazaretha, nkulunkulu sebenza onamandla, ngathi in let this your time will in be our done, generation Nkosi. ngegama Let your will be likaJesu done Kristu and nathi raise, mawuvuke Nkosi, uNkulunkulu onamandla uNkosi, abantu Thixo wethu benhliziyo yakho abantu onamandla, becebo lakho in the abazokufuna wena, mighty wonderful raise, name of Baba Jesus wethu Christ of onamandla, Nazareth. abantu We pray Holy Spirit abazokulakazelela, ngoba raise, sowenzile wena abantu uNkulunkulu egameni likaYesu Kristu wena abazofuna, unguThixo Thixo wethu olitshintsha igama afune lomntu wena Baba wethu wedwa, onamandla tshintsha ngegama amagama likaYesu Kristu, abantwana bakho. We thank you Lord waseNazaretha, in the Baba, mighty wonderful siyathandaza. name of Jesus In Father of Jesus' Nazareth. name, Usuku Father, noduma we nembeko pray. Thixo wamongcwele sizibuyisela kuwe ngoku in the name of Jesus Father of Nazareth. We thank you Lord in the mighty wonderful name of Jesus. Amen. Amen. Mamam siyabulela kakhulu uYesu akakunceda kakhulu icebo lakhe njengawe lifezakale ngakumbi nangakumbi. Amen. Amen. Buyafuna ukusivakashela ke enkonzweni sikhonzela apha eCrossroads apha eCape Town lapho sikhoyo. Amen. uThixo wenza izinto ezinkulu ke tshintsha impilo zabantu. Amen. Amen. So we still praying ke bazalwane ukuthi uThixo makasincede ngakumbi studio esisethu sikhule sibheke phambili egameni nje likaYesu Kristu. We still praying kakhulu ukuthi uThixo athi asinikeze even indawo ezaba studio sethu kwazi le ndawo lena eshudela kuyo ikabiso studio proper. Ayibo amen. Senze nje lento uyibonayo apha inhle for ba kufezekiseke nje icebo likaThixo. Ezinye zasifumana sesibheka phambili. Hallelujah. So siyadinga kakhulu isupport zenu, imithandazo yenu, iminikelo yenu nje bazalwane ezubona la lapha escreenini ke. Ungaphosa nje lonto ofuna ukuyiphosa lo mnikelo nje onawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena ke ufuna ukuthandaza sona ingxaki, ufuna ukucetyiswa, ufuna ukuhlambulula, ungayithatha nansi phone number yami naye apha escreenini mandiyibiza futhi at the same time it is 078 327 9645 078 327 9645. Ngaphezu koko ke njengoba besendithethe ngendaba yokutransforma kwengqondo, so every day ndiye ndivuke ekuseni ndibhale message almost every day manditsho kanjalo. Ndivuke ekuseni ndibhale message on Facebook ndiku-PST bathanda cwasa phaya on Facebook, so ungandilandela khona ke pha ku-Facebook. Uzawufumana i-messages endizibhalayo phaya almost every day. uYesu ke akakusikelele kakhulu. Ndiyabulela ngexesha lakho in Jesus mighty name. Please ungalibali ke usubscribe. Zaziso zethu ke ezo esinazo. Amen. Kakupapayise ke mama. Papayini ke babukeli bekukuhle obanani. Ndiyathemba ukuthi sophinda sibonane, but if unemibuzo mayelana nabo bongqina nibenzileyo, but you can contact upastor. Then upastor ke azobuza kum. Amen. Then upastor ke ngoku abese thetha nawe. Amen. Because enyanisweni sifuna abantu kubana bancedeke. Amen. Bancedeke. Amen. Hayi ke siyabulela kakhulu. Into abangibathethe ngolhlobo bathetha ngalo ke uyawacela uba ucela uba ngagqithisi nge-contacts zakhe nezinto zakhe nje uba ufumane kaphi na. So that's why ke thetha ngale ndlela ke athetha ngayo. Enkosi kakhulu ke bazalwane. Enkosi kakhulu mama Yesu akusikelele bese. Amen. Papa yini bethu nana ke. Bye. Yesu anisikelele. Amen. Amen.